Fadhbanna Saoire. Bhí mé héan Liam mamí agus dadí sa cistím. Ní ró léhann de Saoire ag an teaghlach an bhliain roimhe sin, agus bhí sé sucraithe acu dóláit éigean. Bhí mé héan agus miara thar Liam iontach sásta. Déag muid ar an Idirlín agus an sin thuaimid go dtí an gréabhar a taisteal. Bhí lá an astáin na Malaga agus bhí éanadí acu an sin. Phioc muid as an compordach is saomh-álín le háiseanna iontacha. Bhí eitilt as compordach agin go Malaga. Bhí an téanadí an sin chun fáilte chur roin. Thug sé iver guhan dúin ar agla na hagla. Nuair a muid an tastan bhí díama an dó an oring. Bhí an siom mar leapa uafasach. Rinne dadí garan agus chur mami scarrt ar an éanadí taisteal sa bhalla. Dúirt sí nach romuid pioch sásta leis an áit. Ribh bhád bhí an téanadí san astan. Thó sé a leiscéal ach dúirt sé go raibh fireann an astáin ar stalc. Tharraigh an téanadí astan cuaig réalta dúin, is saomh-álín le háiseanna iontacha. Bhí muid lán sásta leis an astan nua. Lí dadí agus mam faoin ghrian agus caith muid lán ama sa linn snáha. Bhí muid bra sásta gur bhag muid.